Ormanya'ya geldik. Ormanya böyle orman var. Çok güzel. Ormanın içine yapılmış bir gezi gibi. Herkes böyle bir sürü hayvan var. Gezdik biz de buraları. Hem gezerken de 4 yapraklı yonca buldum. Çok mutluyum. Şimdi yemek yiyeceğiz. Gözlemelerimiz gelecek. Evet, orman içinde bayağı bir ıssız bir ormandayız şu an. İşsiz mi? İşsiz değil, ıssız. Ya sadece biz ıssız yerde oturduk. Aslında insanlar var da. Kuş sesleri. Kış günü güzel kuşların sesleri değil mi? Burada bayağı sincaplar da varmış. Ama sincaplar gece Evet. hayvanları. Yabani geyikler. Hayvan türü bayağı var değil mi Zümra? Evet. Atlar bile var. Arkadaşlar burada çok büyük hayvanlar var. Hatta isteyenler buraya gelip at da binebiliyormuş arkadaşlar. Bugün yaşadıklarını anlat bakalım. Neler deneyimledin? Yaklaşık 4 tane at sevdim. Aslında bizim buraya gelişimiz dün geldik. Bugün yine geldik. Çünkü dün hava yağmurlu, biraz soğuktu. Bugün biraz güneşliydi. O yüzden gelmek Bir istedik. de bugün tatilin son günü. Ben de buraya gelmek istedim. Burası çok güzel çünkü. Arkadaşlar burası Kocaeli'de. Kocaeli Kartepe'de. Ormanya diye geçiyor. Gamonyo film Gamonya filminin çekildiği yer de burada arkadaşlar. seti. Arkadaşlar oradan da fotoğraflarımız var. Ben araya eklerim o fotoğrafları. Videomuz var. Kısa bir video. İsterseniz yorumlara Bugün neler yaptın hayvanlarla? Şimdi arkadaşlar 4-5 tane at sevdim. Ondan sonra Evet, horoz dövüşü izledin. evet hatta arkadaşlar onların videosunu çektim. Tavus kuşunu bizzat sevdin yanına gelip. Evet. Arkadaşlar At. tavuk kuşu benden hiç kaçmadı. At, deve sevdiğin hayvanlar. herkes Evet. hiç kimseye kaçmadı. Arkadaşlar deve bütün gün uyuyordu arkadaşlar. Deve yeşillik gösterdim. Deve koşa koşa buraya geldi. Yanıma geldi. Sen ne yapıyorsun Azra? Azra, sen ne yapıyorsun bebeğim? Süt mü içiyorsun Azra? Anne. Efendim, getir açayım aşkım. Anne ne? Bak. Tamam, oraya koymuyoruz değil mi aşkım? Ay anne kafa. El salla kameraya. Ya hiç Öpücük at şimdi bir tane. Teşekkür ederiz. Öpüyoruz. Havuz dövüşü mü şimdi bunlar? Ha? Horoz dövüşü mü yapacaklar? Sence? Yani. Sayılır. Bence yapmayacak çünkü diğeri zaten ilan etmiş. Bakar mısın? Diğeri büyük olduğunu göstermiş başta. Evet. Çok yaklaşma, atlar hayvan. Anne hep de beni korkutmaya çalışıyor. Zümra buraya gel. Bağışta hangine koyuyorsun? Ha. Nerede? Ben şu kabaran var ya. Ben de ona koyuyorum. Ben ona koyuyorum bağışını. Ben diğeri green'e koyuyorum. Gözlüğümü takayım da gözüme atlamasın. Evet. Tavuklar. Nerede oğlum? Neyi paylaşamıyorlar anlamadım. Neredeler? Baskınlı. Baskın erkek diğer dişiler. Hayır. Onu demek istemiyorum. Yiyecek yok ortada. Tamam işte. Baskın olmayı paylaşanlar. Hangi erkek baskınsa onu söz geçeceğiz şimdi. Şimdi bana atlıyormuş. Atlar sana sıkıntı yapmaya başladı. Evet. Oyun mu var burada diye. Biraz bir adım atayım ben şöyle bir. Çok da riske atmaya gerek yok kendim yani. Gözlüğümü takayım bari. Gözümü oyacak. Benim gözüm gözüm. Tamam, kral sensin, tamam. Bak yelelerin de var. Yele de var. Kral sensin, tamam. Aldı başını gidiyor, kabul etti bak. Hayır, Gördün kabul mü? etmedi şu an. Sinsilik mi yapıyor? Ben şey. Bence de sinsilik yapıyor.
Azra gitme gitme. Gitme anneciğim, bunlar gözünü atlayabilir. Azay kucağına. Buradaki olay bitti bence. Dövüş bitmiştir. Baskınlığını şurada şu an şeklini gösterdi. Diğeri şu an sessiz kaldı. Her an bir atak yapabilir ama. Yapar mı her an bir atak sence? Kardeşini koru sen. Zümra, kardeşini koru. Kardeşini koru. Tamam, bunlar da bak yine gidiyor, bak yine gidiyor, bela arıyor, bela. Bu bela arıyor belli. Bak görüyor musun? Kuyruğuna basma. Zeynep kuyruğuna basma, canın yanar. Zeynep bir bakar mısın bana? Zeynep. Babaya bak, babaya bak, babana bak. Zeynep bir bakar mısın bana? Zeynep. Zümra Nur. Bir bak bana öyle. Zümra Nur. Dikkat et kızım. Sen sevecektin ya Ervan, sev. Kuyruğunu sev. Sevilir mi ki? Zümra. Onu tutup atsanız aslında. Bak onu tutup oraya atmamız lazım. Zümra kuyruğuna basarsın Ervan. Gel buraya. Çok güzeller baba, seveceğim. Ervan buraya bak, Zümra Nur. Buraya bak. Üstten Zümra. Gidin dedim. Anne bilebiliriz. Ama bir şey söyleyeceğim, bak hiç öyle şeyli bakmıyor yani. Tamam. O elini sıyır. Eliyorlar da ne bileyim ben. Oha değil. Anne. Ben söyleyeyim de şey şüphelen çıksın. Bu ne lan? Sen nesin? Sen nesin? Yüz uzatmayın bak. Uzatıcı ya. Vallahi üstüydü inanmıyorlar ya. O nasıl? Yanına geliyor. Ne var? Zümra, Zümra. İçiyor. Nerede? Şuna bakın. Ay. Hayır, bitirmeyin. Ne yaptın? Aa, kovuyor gerçekten. Git diyorlar. Bak bizim yanımıza gelmek için. Hayır, yemek verdik ya. hayır, resmen evine gönderdi onu. Biz ona yemek verdik ya şimdi. O yüzden buraya buraya. Saat geç oldu, eve git. Biz diğerine yemek verdik, ona yemek vermedik ya. O yüzden diğerini kovuyor. Vardır bu sebebi. Geliyor Zümra. Diğeri kovduk yine geliyor. Yalnız az önce bayağı bir tekme attı. Geliyor Zümra. Telefonumu kapmasın da. Onlardan öğrenelim. Zümra.
Sen bir şey yapma. Şimdi. Pek şey yapma aniden kafalar uzanıyor. Anladı seni var abi işte. Tükürürse görürsünüz. Fermanını açıyor. Nasıl çekin ya Allah aşkına. Kokar mısın? Deve güreşi yavaş edemiyorum ben. Ha deve güreşi yavaş edemiyorum. Ne yapıyorsun sen ya? Arkadaşın mı? Çocuğun mu? Ne yapıyorsun? Onu içeriye sokmaya çalışıyor Zümra. Çünkü o ilgi görüyor, diğer ilgi görmüyor. Zümra göremiyor. Salla Zümra salla. Ben getireyim mi? Devşirdi bindik ya. Anne sonra çekmek için. Kanguru. Sana seslendim. 2 kat bedeli yüksek. Zümra. Görmez ki o kadar küçük. Az önce çoktu ya ondan gördüm. Tekrar güçlü değil mi bir de ikileri oluyor bunların. Aa bak. Bilmem ne yapıyor. Yeşillik bol görüyor. Az görmüyor. Bak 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 bak. Ayaklarını açmayı Bir şey söyleyeyim mi? Yeşil hasret kalmışlar. Diğer taraftakileri söylerim ya. Diğer taraftakiler Hayır daha... yeşil hasret Diğer kalmışlar. taraftakiler daha... Ne var? Hayır Diğer elini taraftakiler ısırır daha az küçük da. gel. Diğer taraftakiler daha küçük, onlar değil. Zümra sakın verme Zümra. Verme. Çok büyük hayvan ya. Ne? Zümra Nur vereyim değil mi bak? Gözleri görmüyor ki Zümra. Az önce çok pis bağırıyordu ha. Bunlar tükürüyor da. Hadi salla Zümra orada. Gözünden göremiyor ki. Gözlerinin üstüne perdeymiş. Ha yandan görecek Zümra yeşili. Hayvanlar azıcık yeşil görse geliyor. Ben biraz daha yakıcı kapayım mı? Kıvırcık gibi yani perma yaptırmış. Çok tatlı bu. Gözleri görmüyor. Bak koşuyor görüyor musun? Bak şu gördü. Bağırıyor Zümra. Nasıl koşuyor görüyor musun? Zümra ya. Hayır Gühan. Bunlar... ver. Yanını öpersin. Yiyecek dudağıyla tutuyor zaten. Hayır öyle bir şey değil işte o. Öldürdü. Can ne yapacağını çok merak ediyorum. Besleme Zümra. Yüzünü görebiliyor. Devirdim dalı. Çok tatlılar yalnız bunlar. Kıvırcık kıvırcık. Bunlar çok tatlı şu an. Sevmek istiyorum ama o kadar da korkuyorum. Gördün mü aşkım? Gelin gibi olmuş. Ne yapmış? Kanatlarını mı açmış? Ne kadar güzel olmuş değil mi? Bak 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 dönüyor. Sana gösterecek şimdi bak sana. Azra görsün diyor. Azra benim güzel kanatlarımı görsün diyor değil mi? Bak döndü ya. Gördün mü? Bak onu rahatsız ediyor. Kıskanıyor. Bak bak bak. Azra gördün mü anneciğim? Baksana sayalım.
Olmaz ya. Dur ben çekeceğim. Ya ben de sağ Dur ben çekeyim. Ya ben